Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Aap, tassa NSU-minngaanniit ullumi sammikarsartik inersimasut nunatsinni pissartanngorniunneranut ullut sisamassaat malinnaavigissallugu piareerpugut. Erniinnaq malinnaavigisassavut tassaapput arnat, tassa ullumikkut unamminerit arnat pingasut malinnaavigisussaavugut, unalu siulleq tassa SAK Sisimiuniit aammalu Nuuk Nuumminngaanniit unamminissaat taanna tallimareeqqanut aallartittussaq malinnaaffigissavarput. Taava tulliani nalunaaqutaq arfineq-qaangerlugu tanneq pingasut K-1933 Nagdlunguullu unamminerat malinnaaffigalugu aammalu unnugu arfineq-pingasunut kingulleq U20 GSS, GSS-imoornerat aamma malinnaaffigisussaassallugu. Kim Ostermann Petersen ukua isiginnaarikkagut tassa pingaaruteqarpoq, uani Nuummut finaali anguniassaguniuk marlunnik pointinnannissaq aamma taanna immaqa piareersarnerminni anguniarlugu eqqartorsimassavaat. Tassa taamaalluinnarpoq uani Nuummiut ullut tulliuttut una unamminermut immaqa una ullumikkut unamminissaat pingaaruteqarnerpaasutut immaqa taaneqarsinnaavoq sapaatiuppat inissinniunnerni pitsaanerpaamik inississaguni. Suu, tassa maannamut SAK suli pointinnannikuunngillat, taavalu Nuuk sisamanik pointeqarlutik taakku immaqa takulaarsinnaavugut inissisimanerit. Ukua kissassertut isigineranni, aap, aajuna tassa arnat ilimagisatut GSS arfinilinnik pointeqarput, taava Nuuk aamma Nagdlunguaq tamarmik sisamanik pointeqarlutik maannamut. Taava U20 GSS marlunnik aamma K-1933 aamma marlunnik tassa pointeqarput, taava SAK suli pointinnannini. Tassa eqqaariikkatsitut una unammineq naammassereerpat aamma Nagdlunguaq K-1933 unamminissaa aamma pissanganalaarpoq qanorpiaq taanna pointit eqqarsaatigalugit inissikkumaarnersut. Tassa angutini oqaatigisinnaavarput, maannamut tassa qulakkeereerpoq sapaatiuppat finalit kikkut tassani trinngorniunnermilu unammissanersut. Tassa takusinnaavagut GSS aammalu Nagdlunguaq tamarmik sisamanik pointeqaramik aqagulu imminnut unammisussaallutik, taamaalillutik sapaatiuppat finalimut angutereerput tamarmik, taavalu SAK Nuullu aamma taakku aqagu imminnut unammisussaapput, kisianni maannakkut tamarmik suli pointeqannginnamik finale angusinnaajunnaarnikuuaat. Taava maannamut arnani isertitsilerpaagallartoq takusinnaavagut tassa 18-eqartut marluupput, tassa Aviana Kajammat Nuummeersoq aammalu Mia Egede Rasmussen K-1933-meersoq tamarmik 18-eqarput, taavalu Christina V. Lange Nagdlunguameersoq maannamut 17-inik isertitaqarluni. Tassa eqqaariikkatsitut una pointit eqqarsaatigalugit tassa Nuummut pingaarutilerujussuuvoq finale anguniarnerani akisunaarsinnaavaat marlunnik pointinnassanngikkaluaruni. Tassa aap. Uani SAK arlaatigut qinngasaarileriasaassaguni uku unamminerit tulliuttut aamma inissinniunnermut isumaqarsinnaassapput tassani N-48 aamma, qanormaa, kikkummut fire pointeqarpat aamma N-48 K-33-lu. Tassani aamma periarfissaqaleriasaarsinnaanissaat, aana, K-33 suli aajuna, 2 point. Ja. Aap. Tassa una unammineq aalajangiisooqataangaatsiartussaavoq Nuummut. Soorunami aamma SAK uani qanoq unammeriaaseqarnissaa aamma pissanganarpoq. Suu. Aajuku takusinnaavagut isernissaminnut piareersartut siullermik. Aajuku SAK-miut. Taakkua ukioq manna apulerittorujussuupput, misilittagaqarluartut aammalu inuusuttuararsuit. Holdiat. Aap. Tassa nuannerpoq SAK kingumut takoqqittalerlugu uani unammersuarnermi. Neriussuugut siunissami taanna ingerlatiinnarlugu illoqarfimminni assammik arsarneq uummaaritsillugulu peqataaffigineqarluartarumaartoq. Suu, tassa. Aajuku aamma unammisassai Nuuk. Takuagut. Unamminerit siulliit ukua marluk eqqaassagutsigit tassa SAK ulloq siulleq K-1933-mut ajorsarpoq. Aamma aqaguani U20-nut GSS-inut aamma ajorsarluni aamma ippassaq Nagdlunguamut aamma ajorsarpoq. Taamaammat aallartinniarunik ullumiusuussaasariaqassaaq tassami aqagu GSS unammisussaavaat taakkualu maannamut takusagut malillugit immaqa tassa limagineqarnerpaagallarput. Ukioq manna aamma kingumut pissartanngorniunnermi pitsaanerpaassasut. Aap. SAK eqqarsaatigissagaanni uanni immaqa peqataanerat kingumut misilittakkanik aallerfittut atorsinnaagaat siunissami. Ukiut tulliuttunilu immaqa GM-eriarnissamut qanoq qilanaartuutissatut tullianimut takorluuilereersinnaallutik. Uani unammersuarnermi pointitigut immaqa pissarsinngikkaluarlutik misilittakkatigut inuusuttortatillu nassarlugit taamatut misilittakkanik aallerfiuvoq taamatut oqarsinnaavoq. Suu, assut nuannersorujussuuvoq ukua qanga pissartanngoqattaaqataasarnikuusoq SAK-mi Camille Jensen aammalu Paninnguaq Olsen taamatut akisussaaffimmik kingusinnerusukkut sungiusaasunngorsimanerat taamaalilluni imatut peqataasinnaanerani aamma toqqammaviliiqataalluni. Aap. Arsartuit tassa taagupallassagutsigu SAK-p aatsaannguaq takoreerpagut tassa Nicole Poulsen, Mette Marie Berthelsen, Hanna Nielsen Kleist, Heidi Kreutzmann, Aimannguaq Mika Larsen, Arnaq Jensen, Karoline R. Lennert, Ikiuna Kleist Hougaard, Nivi Silassen, Ajaja Bech Jørgensen, Vera Lea Christensen Roe, Pipaluk Møller, Amaanalik Møller, kiisalu Camilla Madsen. Taavalu Nuummi aajuku tassa takuagut, arsartuupput Karen Lund Mølgaard, Pilunnguaq Olsen, Emilie Bjørn Christensen, Clara Nielsen, Monika Olsen, Franziska Kleist, Aviana Kajammat, Lone Marie Lukassen, Anna Chemnitz Frederiksen, Ida Stenholt, Sandra Rudberg, Lili Isabel Ezekiassen Lennert, Mannguaq Berthelsen, Marita Andersen, Elisabeth Kuluk Budek kiisalu Rikke Siv Christiansen. Dommerillu aajuku takusinnaavugut Aqqanuka Reimer kiisalu Martin Clausen. Ullumikkut tassa SAK-mi, Nuummi marluk 40-taasut tassaapput Franziska Kleist aammalu Elisabeth Kuluk Budek. SAK immaqa aamma piareersarnermini ukua Nuup sinaaniittut sukkasuut, Nuunu Marie Lukassen aammalu Aviana Kajammat periarfissinnginnissaat kontrani immaqa aamma eqqaasaasa ilagisimassagaat qularnanngilaq. Tassa ilimanarluinnarpoq aamma uani SAK saassussineranni immaqa tassami sukkasuumik iliuuseqarpallaannginnissaq anguniarsimassavaat taavalu ukua måleriartoqalertillugu utereertarnissaq taakkua sukkasuumik saassussisartut sillimaffiginissaat uani unamminermi pingaaruteqarluinnarpoq. Taamatullu assinganik assersuinermi titarnerup killinganiittui nukittuut aamma piareersimaffiginissaat pingaaruteqarluinnarluni. Aajuku Nuummiut takusinnaavugut taakku aamma soorunami piareersarnerminni eqqaasimassavaat ukua, massakkut kisiat takuara ilaanngitsoq anføreriat SAK-mi Camilla Madsen, taanna avataaniit isertitseriallaqqikkami. Immaqa taanna eqqaassanngikkaanni immaqa ukua sinneri pulaniarnerusutut oqaatigisariaqarpoq avataaniittut. Aap. Inuusuttortai ukua immaqa massakkumut suli inersimasunut appakaanniarnerminni misilittaasut assigiinngitsutigut, immaqa killissaq sumiinnersoq ujartukannerlugu arsartariaaseqartut maluginiarpakka. Nivi Silassen iseraangami aamma silataaniit nikorfaannarluni isertitseriartarneri taakkua maluginiarnikuuakka massakkumut immaqa amerlanerpaat iluatsinngikkaluartut arsartariaatsini naneqqissinnaaguniuk immaqa silataaniit iserteriakka aamma amerlanerit iluatsinneqarsinnaassagaluarput. Tassa aamma eqqaasariaqarpoq SAK-mi Nivi eqqaariarakku Nuka Ajaaja Silassen aamma seeqquiarnikuunini pissutigalugu aamma peqataanngitsoq immaqa iluaqutaangaatsiarsinnaagaluarpoq ukununnga SAK iligivinni ukioq manna piareersimasuuguni. Ilumoorpoq aamma malunnarpoq SAK silataaniittut soorlu massakkut silataaniittuutinneqartoq nummer 7, Arnaq Jensen. Tassani isuani arsartutut nalunngereerparput massakkullu silataani arsarluni. Ajaaja arsarfigisartagaa taanna immaqa allanik tassami inuttalersorneqarluni arsartoqarpoq. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq assersuisanilli asserneqarmat sinaaninngaanniit SAK-kormiut aallartitsipput. Una aamma qeqqaniittoq nummer 3, Hanna, inuusuttuaraavoq aamma piukkunnaatilinnut sungiusaqataasartunut peqataasartut takusarpara. Aamma Amarunalik Møller, titarnerup killinganiitinneqartoq aamma inuusuttut ukua Protolandsholdiani, qanoq ataatsimut sungiusaqatigiinnerni peqataasartut aamma takusarpara. Suu, tassa immaqa angutitami suulli inuusuttuararsuupput, ukiut agguaqatigiississagaanni silataaniittut. Aap. Nuuk periarfissarsiorput. Inunnguaq Olsen sassarfigineqannginnami atorluarlugu pissinnaniluunniit isertippaa, arriitsinnaarneq takussavarput. NÛK ataaseq tillugu isertitsivoq nummer 2. Pissittut assassuisut tueriarmata. Aap. Isertitseriaannarput iluatsillugulu. SAK-kormiut periarfissarsioqqilerput. Mark Jensen. Ajaajamut. Ajaaja Bech Jørgensen. Kisianni målimiittup assermagu animmat. Tunuatigut anisimannginnammat SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Ajaaja aamma tassa ukiorparujussuarni SAK pissartanngortarallarmalli aamma sukkasoortarinikuuaat. Tassa taamaappoq imaat kontrallammassuit aamma ilaat. Titarnerup killingani Amaanalik Møller tunineqarmat kisianni assersorneqarnerani 3 metersimammat. Aap, eqqaasatsitut Nivi Silassen silataaniit isertitseriarsinnaanani atorluarlugu. Sassarfigineqannginnami. Nuup ukua immaqa isersimaqqaartartut maannamut sipaakannerpaat titarnerup killingani Sandra anisimavoq. Aammalu ukua silataatungaani sinaani aallarteqqaartartut Aviana Kajammat aammalu Nuunu Marie Lukassen aamma anisimaqqaarlutik. Aap. Taamaakkaluartoq Monika Olsen titarnerup killingani tunineqarami straffemik pissarsivoq. Takanna Maannguaq Berthelsen straffissalluni piareerpoq. Målilli aniorlugit. Hansen. Ivimut. Ivi Silassen, ilummut appakaalluarluni. Aamma isertitseqqippoq. SAK marloriartillugu aappassaa isertitsivoq Ivi Silassen. Monika Olsen. Isertitsigaluarpoq kisianni titarneq qaangeqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Taamaalillutik SAK-kormiut saassusseqqilerput. Periarfissarsiorput. Pilunnguaq Olsen. Aamma sassarfigineqartunnginnami isertitami. Aappassaa aamma isertippaa. Tassa taakkua pingaaruteqarput assersuinermi piareersimaannaavinnissaq, uani ajornanngippallaamik isertitsinerit aamma målerpassuarnik kinguneqarsinnaagamik tassuuna SAK piareersimanerusariaqarpoq forsvarimi. Saassussinerillu aggertut tamarmik piareersimaffigalugit. Arnaq Jensen aamma sassarfigineqannginnami. Avataani pisseriarluni. SAK målip annertumi siuartillugu isertitsivoq nummer 7, Arnaq Jensen. Assersuisut taamatut oqarsinnaavugut 3 meter iluani pissittoqassappat sapinngisamik attortussaavaat. Akornusersorlugit kisianni uani suli ilaatigut assersuisut tamarmik iluatsippallaanngilaat. Unali soorlu sassarfigineqarami isertitseriarnissaani aamma akornusersorneqarluarpoq. Mila Steenholdt. Hej. Uanga tallakkunarpoq nummer 3. Hanna Nielsen Kleist, qujanartumik annerpasinngilaq. Aamma Nivi Silassen, ajunngivissumik isertitseqqippoq. Isertitami pingajussaat. Assersuisut aamma eqeersimaaffigertussaassagaluarpaat taamatut pingasoriaq isertitsinikuummat. Aap. Uani Nivip anillaffigineqanngittaqattaarnera qeqqani assersuisut Nuummiut piareersimaffiginerusariaqarpaat. Kisianni ukillinganut anguterialuarpat. Kasuumi siumut Monika Olsen tunineqarpoq. SAK-kormiut titarneq ukillinganut tunniuterialuaramik immaqa sivisippallaalaartumik. Aap, periarfissaq anginerpaarpasinnginnami tassani. Ja. Titarnerup killinganut tunniuteriarneqartoq immaqa aamma tigunissaanut ajornakusoortumik tunniullugu. SAK periarfissarsiornermini ukua isumaqatigiissutit pigereerikkatit aallaavigalugit ingerlagunik Nuummiut forsvarii assersuisui nikiseqattaarlugit iliuuseqarsinnaagunik periarfissaq annertunerlu ujartorlugu. Taavalu immaqa utaqqimaarnerusinnaaneq siunertaralugu saassussillutik. Arsat annaasat immaqa ikinnerpaaniiffissaat anguniarsinnaagaluarpaat tassuuna. Taamaappoq. Nuuk rundgangimi taasartagaat. Ila Steenholdt, Pilunnguaq Olsen. Sinaanut. Marita Andersen isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittut Mikael Poulsenip ajornartorsiutiginagu. Aamma Nivi Silassen isertitseqqippoq, isertitami sisamassaat. Håndled immaqa kissakkiartulersimavoq. Ja, taamaappoq. Eqqaasatsitut unamminerit siulliit iluatsippallaannginnami taakku. Aap. Silataani ja, nalunngisatsitut ulorianartorujussuusarpoq isertitseriarami. Silataaninngaanniit. Aap. Aatsaat uani unamminermi tassa takusaqattaarpagut maannamut SAK isertitaasa tallimaasut tassani sisamat isertippai. Aap. Amerlavallaarpasikkami Nuummi tunioraaginnarlutik ulorianarnatik tunioraasa taamaammat periarfissat immaqa ajornarnerusoq pissarsiariaqattaarpaat. Aap. Tamarmik ulorianarunik aatsaat immaqa tassami periarfissat annertunerit pisinnaavaat maannakkut arlalissuit immaqa tunioraaginnartutut isikkoqaramik. Aap. Taavalu nammineq iliuuseqarnikkut, målip tungaanut nammineq saassussinikkut. Ja. Sukkassuseq taanna pigereernagu isertitseriarnerullutik. Titarnerup killingani Monika Olsen tunineqarpoq, kisianni SAK-miut asseramikku iluani assersuillutik, taamaattumik straffertussaanngorput SAK siulliit isertinngitsoornikuuaat. Tamatuma una Pilunnguaq Olsenip iluatsippaa. Isertitami pingajussaat isertillugu. NÛK sisamaatillugu pingajussaat isertitsivoq Pilunnguaq. Pilunnguaq. SAK-miut periarfissarsioqqilerput. Aja Bech Jørgensen sinaani. Ajunngivissumik pulagaluarpoq. Alloqarpallaarpaa. Hanna silaarami. Ja. Ja. Kisianni tassa taakkua isumaqatigiissut malillugit torrallakkaluarpaat assersuisut akornusersorlugit. Aap. Tassa taakku uku pinngitsoortinniagassaat SAK-kkormiut sukkavallaamik utaqqisinnaassuseqarnani isertitseriarnerat. Illuatungaani målimik kinguneqapallassinnaasut taakkua. Pilunnguaq Olsen isertitseqqippoq. Taamaalillutik unammisut naligiilerput tamarmik tallimaartik. Tamarmik Pilunnguaq Olsenilu Nivi Silasenilu sisamaarput. Aap. Tamakkutuut unamminerup iluani unammineq aat. Periarfissarsioqqipput Arnaq Jensen. Sinaanut Aja Bech Jørgensenimut tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Malunnalaarpoq uani silataani arsartartuunnginnera Arnaq Jensen. Tassani aalajangikkat immaqa ilaatigut pitsaanerusinnaagaluartut. Suu, sungiusimanngisat. Aap. Naluara tusanngilara Camilla Madsen ajoqusersimanersoq. Kissassernerup nalaani soorlu arlaannik passunneqanngikkuni iluamik peqataavallaanngitsoq maluginiarpara. Minutsit immikkoortumi siullermi 13-ingajaat ingerlareerput. Nuuk sukkasuumik siumut saassussilluni. Marianne Kajammat. Periarfissarsigaluarpoq kisianni Nicole Poulsenip asserpaa. SAK målmandiat nummer 1, Nicole Poulsen. Aamma ingerlaannaq Avianap iserteriaramiuk målimiit isigeqqaarpallarnagu qanoq iliuuseqarnersoq. Nivi Silassen. Sanna Ukillianut. Niuteraluarpaa iluatsinnagu ingerlaannaq. Monika Olsen, sukkasuumik siumut saassussilluni isertitsivoq. Isertitami aappassaat. Nivi ukua titarnerup killinganut tunniuteriartaraluagai immaqa iliuuseqarnerunikkut uku assersuisut nikisinniarneroqqaalaariarlugit titarnerup killinganiittoq periarfissaq annertusippoq aatsaat tunniussinnaasuugunit iluatsissinnaassagaluarpoq. Aamma sukkasuumik siumut saassusserput Nuummiut Monika Olsen. Perisiinnarlugu isertitsivoq. Tassa team timeout, SAK. Tusaalaassavarput sungiusaasuat Camille Jensen, qanoq oqaaseqarnersoq. Aamma una Hannalu paarlaatilaassapput iniminnik. Der er virkelig meget plads ud af banen lige nu. Vi vil meget gerne ind over midten og søge stregen og det hele. Der er virkelig meget plads. Ja, præcis. Både til backs på ydersiden, men også fløjene er meget fri også. Nungarpasilaaravi. Aappi. Aappi. Qeqqanut tunniuteriakkit nangaasippaarpikkunaatsit qeqqanut iluarsissavaat. Suu. Paarlaatiinnassaasi. Ja, tassa tusaavagut sungiusaasut uani iniminnik paarlaanneruni annermik eqqaaginnarpaat aamma immaqa anersaartulaannguaniassammata aallartilluarnerisa kingorna minutsit kingulliit kukkullattaagami taamaatsillu kontranut isertitsiffigeqattaartut. Taannalu kinguaassiuutigimmassuk. Uani aamma arsartuisa ilaasa Camilla Madsen eqqaappallappaa qeqqata tungaanoorpallaarnani sinaanut ydersidikkut iliuuseqarnissaa aamma ujartorlugu. Amaunalik periarfissarujussuarmik pissarsigaluartoq Karen Annaassaa utersaartoq Ajaajap. Isertippaa. Tassa ilaatigut Ajaajalu Ikiuna Kleist Hougaardilu paarlaakkami iniminnik aammalu assersuinertut maannakkut allanngulaarlugu takussavarput qanoq iluaqutigitissaneraat. Aap. Nuummiut taakkua sukkasuumik saassussisartortaat taavalu fløjimi måleriallaqqissut isersimatilersimavaat. Illuttut. Isertitseraluarpoq Nuummiut kisianni Nicole Poulsenimut ajornartorsiutaanngitsumik aamma pakkitalerperlermik toqqaannarlugu immaqa pissittutut oqaatigisinnaavarput qeqqanukarpallaarani. Aap. Taamaattumik isertitseriarfissaa annikilluni. Ikiuna Kleist Haugaard, som aallartitsivoq. Vivi Silassen. Amaunalik Møller. Ja, ja. Bech Jørgensen. Vivi Silassen. Hanna Nielsen Kleist. Ringiussum tunniuppaa aammalu. Ilummut appakaalluarukkaluarpoq. Tassa SAK ukua saassussinermi isumaqatigiissutitut ingerlatileramik allaanngilaq Nuummiut assersuisui nikitsinnerusalermik periarfissat annertunerit pissarsiarisaleraat. Aajuku tassa atorluarpaat aamma Nuummiut arsaq annaammassuk. SAK sukkasuumik siumut saassussilluni Ajaja Bech Jørgensen isertitsivoq. Aamma Ajajap håndboldertarnermini isertitaasa kontrami qassornerujussuarisimassanerpaa ilaa. Aap. Taamaammat Nuummiut arsaq katannaveersaartariaqarpaat taamatut målerfigisassanngikkunik sukkasuumik. Minutsit 17 ingerlareersut. Naligiiffiuvoq unammineq. Aamma Monika Olsen titarnerup killingani straffemik pissarseqqippoq. Taannalu straffi maannakkut Aviana Kajamam tiguneqalerpoq. Aatsaannguaq Ikiuna Kleist Haugaard amerlasoqqussinnattaviineqarpoq. Aviana Kajammallu straffi isertippaa. Nuuk arfineq-pingasoqartillugu. Takanna aamma Sandra Rothberg titarnerup killinganut isertinneqarsimavoq. Nuummiut immaqa arsartutik ullut tulliuttuni eqqarsaatiginerullugit agguataarnerullugit paarlakaannerit ingerlanniarsimavaat. Taamaappasippoq. Immaqa qaqugu semifinalipajaaq eqqarsaatigalugu. Aap. Nuup arsaq tigoqqippaa. Kisianni aamma titarnerup killingani tunniuteriaraluaraat iluatsinngilaq. Titarnerup killinganut ajunngivissumik Pipaluk Møller tunineqaraluarpoq aamma. Ajunngivissumik isertaraluarpaa kisianni målimiittup Karen Lund Mølgaardip arsaq asseramiuk. Ukua eqqartugaat team timeoutimi sinaani qeqqaniunngitsoq putut annertunerusut tassa inissat atorluaqattaaraluarpaat periarfissanut SAK-kormiut. Ei. Kisianni aamma ilumut appakaatereerluni Emilie Bjørn Christensenip tunniuteriaraluaramiuk. Assut taakku tunniussat kingulliit kukkuseqattaarpaat Nuummiut. Ja. Aamma straffe SAK-mut. Ajunngivissumik Hanna Nielsen Kleist ilummut appakaakkami. Arnaq Jensen straffemik isertitsivoq. 8-8. SAK arfineq-pingasoqartillugu aappassaa isertitsivoq Arnaq Jensen. Unammisut minutsit 20 ingerlareersut naligiipput. Titarnerup killingani Sandra Rudberg. Anilluarneqarluni isertitsivoq. Sandra taanna assut nukittuffigisarpaa, bakkit silataaniittut suleqatigalugit immaqa Rosa screeningimi taaneqartartut. Ala iluatsillugu taangajaavippa uani appakaannini alloqarpallaalaarami. Nuuk. Quleraartillugu Mille Steenholdt. Uani unamminermi isertilluni siulleq isertippaa. Isertitsivoq nummer 10, Mila. Tassa taanna utipallannissaq arsaq annaasimagaanni. Aap. Assersuinermilu inissipallannissaq. Nunu Maria Lukassen aamma. Centrumi aamma. SAK taakku pinngitsoortinniagassarivai arsaq sukkavallaamik annaanaveersaarlugu uani isertitat sukkasuumik nikingalersinnaanerat pinngitsoortissagunikku. Tassa taanna upperinissaa Pointinnassinnaanerup sivisuumik naligiissinnaagunik. Aap. Atanerussagami. Arnaq Jensen. Isertitseraluarpoq kisianni Karen Lund Mølgaard siumukkani sakkortunaarpasikkamiuk. Taanna dommerip nappaangajalernissaanulluunniit arlaannik iliuuseqarneq, isumaqatigiissutinik ingerlatsineq soorlu siuliani aamma angrebit pingasut sisamat qaangiupput, isumaqatigiissummik aallartitsigamik NÛK assersuisui nikiseqattaalerlugit periarfissarujussuarmik pissarsisaleraluarput. Aamma sukkusuumisiummat Sandra Rudberg saassussinermi kingorna isertitsivoq Nuuk. SAK-t sisamat isertittai. Aap. Isertippai uani unamminermi. Tusaalaassooq team timeouteqqipput SAK-kormiut. Eqqissilaaritsi. Anersaartulaaritsi tulaarlusi. Ulapittuuleratta massakkut. Ai. Siuarsinnaagutta, kuuteqarsinnaagutta, utersinnaasussaavugut. Utimut. Utimut sukkasuumik ilaa. Flyt bolden op i angrebet, slip dem, inden vi kommer for tæt på. Lige nu kommer vi for tæt på, så de når at fange os, og så bliver det nogle dårlige afleveringer, så slip dem noget før, så er der masser af plads ud af i banen. Una qeqqanut pilaassaaq. Ja, uani timeoutimi Camilla eqqissilaassasut taavalu aamma oqaatigineqarpoq qanillivallaarnerisa kingorna assersuisunut arsaq tunniussaat ajornerulerami taamaatillugu annaanissaanut, qanilluarsuulluni taakkualu tassa oqartariaqarpugut 8-8-minngaanniit, 12-8-mut kinguarnerani taanna pissutaasut. Aap. Tassa katattaqattaramikku. Aamma immaqa qasunermiilaarsinnaavoq ukua sukkasuumik aalajangernerit, pisartut qasulernermi takkuttaramik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nammineq aqussinnaasaminnik sukkassusermi nassaareqqinnissaat. Ilummut appakaappoq. Ataluk Møller. Kisianni assersorneqarmat ajattarneqarluni 3 meter kast SAK-mut. Arnaq Jensen, Pipaluk Møller. Hanna Kleist, Nielsen Kleist. Ala, aamma titarnerup ukillinganut ajunngivissumik tunisikkaluarpoq kisianni. Karen Lund Mølgaardip assorniuk kisianni tamatumuuna kontra. Jaaja Bech Jørgensenip isertippaa. Jaaja Bech Jørgensen. Ja, sukkasuukasiugami. Aap. Nuummiut assersuisut ataaseq sillimagaluarpoq angumarinngitsoorlugulu. Ja. Aallaraagami kontrami angumerisassaarpiarneq ajorami. Aap. Soorlu aamma minutsini marlunni anisitaassasoq aammalumi taamaappoq. Arnaq Jensen, Monika Olsen, titarnerup ukilliani arsamik tigusereersoq. Tiuminiinnartooramiuk. Straffe. Aviana Kajammat takanna piareersarpoq. Nicole Poulsen målimiippoq. Aamma. Isertippaa Avianap. NÛK 13-eraartillugu, aappassaa isertitsivoq Aviana. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit, imakkoortut siullermik amigaataapput. SAK periarfissarsiorpoq aamma sinaanut. Tassa Ajaja issattuulerpoq. Aap. Assut isertitsillattaarpoq minutsit kingulliit. Taatsumik amerlaneruni tassa suli minutsi ataaseq sekundillu 20. Iluatsissanerpaat. Aamma ingerlaannaq amerlanerullutik atorluarlugu sinaani tikissimaneqanngitsoq. Aap. Aviana. Taama tunivaat taassumalu isertippaa. Naammassilluarpaa. Ja. Uani iliuuserineqartartoq assersuinermi amigarluni aalajangiuminaassooq sorleq isuani mooleriartartuusoq ammaannerusinnaassanerlugu. Ja. Illuttut Nuummiut arsartui isuaniittut isertitseriallaqqeqigami. Aajanalu aappaa takuarput Nunu Maria Lukassen sukkasuumik siumut saassussinermini. Nicole Poulsen, SAK-mut målimiit sassarmat arriitsuarannguamik loppimik taasartagaanni. Isertitsiffigivaa 15-10. Aamma titarnerup killinganut. Tunilluarneqarpoq nummer 8, Pipaluk Mølleriminngaanniit. Karoline Lennert kisianni assersorneqarsimammat. 3 meter kast. Ei. Ajatsippasikkamik. Ja. Aap. Dommer sikkerpoq. Nuummiut ilai assersuerpasikkamik imatut siumut. Ja. Paarsaqarpiarnatik. Inissaq taanna atupallakkaluarpaat SAK-kormiut. Straffertussaasoq dommerit nalilersimavaat. Ala, Mie Silassen. Måli napasuaq eqqoramiuk. Monika Olsen aamma titarnerup killingani. Assut straffinnattaqattaarpoq. Suu. SAK tassani pisariaqartilluinnarpaat imminnut qaninnerunissaq. Marianne Kajammat. Titarnerup killinganullu tunniunneqartaakku immaqa forsvarimi marluk tassami marluulluni unitseriagassaarpasipput, taamatut straffemik kinguneqartassanngippata. Ja, Monika pikkoriffiugamiuk taanna illuanut saariarneq. Aap. Ataasiinnaappat, ja, qaangertaramiuk. Aap. Ikiorneqanngikkuni. Taavalu nikittarnermigut uku tunineqarnissani ilinilu periarfissarsiuinissaanut aamma ammaassillaqqittarluni. SAK periarfissarsioqqilerput, Nivi Silassen aamma ajunngivissumik appakaappoq. Soorpallaarsiuk. Ja. Nuuk periarfissarsioqqipput, minutsit marluk kisimi amigaataapput. SAK-kormiulli arsaq pissarsiarivaat. Aamma oqarsinnaavugut Nuummiut imminnut ilungersortipput. Ukua periarfissat annikitsut, akikitsut målit atorluarsinnaanerannut ukua katavinnissaannut. Arfineq-marlunut uiminaakkami. Kisianni dommeri inissisimalluarami. Ja. Ei. Ala. Minutsit kingulliit arsaq kataqqajaarneqarpoq. Assut. Tassaniikkunarpoq Nuummiut immaqa koncentrerernerat annikikkami isertitassagaluit arlalissuit iluamillu tunniussassagaluit arlalissuit iluatsinngitsooqattaarpaat piareersimavinnginneq pissutaalluni. Aap. Isumaqatigiissutertik atorlugu. Isertippaallu SAK-miut, Ajaja Bech Jørgensen. Torrallavillugu ilummut appakaassimasoq tunineqarpoq. Maja Lukassenip aamma sinaani tunniunneqartoq. Imaluunniit utersaartoq. Ja. Taamaalilluni unammisut uumipput. Nuuk 16-eqarpoq. SAK 18-eqarpoq. Uumereerpata immikkoortup aappaa aallartilereerpat NSU-minngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.